En gran bonswar zot tou. Nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 16 Oktob. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan Baie Saint-Paul, lapolis in konmans en lanket dan en lensidan kot en zonm in prezimen noye dan lanmer Cascade ozordi. En group kondannen pe netway dan landrwa kot ansyen Fines Institute ti ete Plaisance e osi Vye Lasapel ki obor, kot i paret i annan dimoun ki pe reste ilegal. Sri Lanka Vincent Perera i pret serman konman nouvo Attorney Zeneral ozordi. Bann pasyan ki pe pran tretman pour kanser pou ganny fri ek legim lokal la ki Departman Lagrikiltir in fer donasyon avek Lopital Sesel. Osi dan bilten tanto, 80 profesyonnel lasante apard ners ek dokter i partisip dan en rankont edikasyonnel anba tenm Servis de kalite san danze. Minis pour Transpor Anthony Derjacques i dir avek Lasanble Nasyonal ki fre pasaze, kargo ki Lotorite Por in kolekte i al dan lenfrastriktir pour devlopman nouvo por. Bann detay aprezan. En zonm in ganny trouve prezimen noye dan lanmer deryer vilaz Saint André Cascade. Sa zonm in ganny idantifye konman David Uzis, aze 53 an, sorti Cascade. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 10h10 bomaten pour lasistans e dapre en kominike lapolis, sa zonm ti ganny vwar pe flote dan lanmer. Ler lekip SBC ti ariv dan sa landrwa, lekor sa zonm ti'n fini ganny ranmase, menm si lapolis ti ankor laba pour zot fer zot lanket. En lanket in konmanse zisteman dan sa ka, an atandan rapor rezilta letopsi pour determin lakoz e sirkonstans otour sa lanmor. En group kondannen i netway landrwa kot ansyen Fines Institute i ete Plaisance e osi Vye Lasapel ki lanmenm obor. E dan sa lasapel i paret ki annan dimoun pe reste ilegal. Sa Vye Lasapel ti enn fwa form parti sa ki bokou nou i ava rapel, Lenstiti Fines Plaisance ki ti abrit bann dimoun aze. I annan plizyer lannen depi ki sa lenstiti in fermen e ziska la i napa nouvo devlopman ki'n ganny fer e sa i fer ki sa landrwa in bwaze. Ozordi, ti annan en dizenn kondannen ki ti pe netway sa landrwa anba sipervizyon trwa zofisye prizon, me nou pa'n ganny permisyon pour filmen zot. Zot ti pe osi netway dan sa lasapel kot i paret i annan dimoun pe reste. Sa ti aparan ler nou ti vwar matla, zorye, tapi ki ti'n met ant bann ban ki ti dan sa lasapel. Nou osi kapab vwar lenz, bros adan, sigaret, pilil, manze, galon delo e plizyer lezot keksoz ankor. Dan sa lasapel, nou osi vwar serten komodite ki ankor annan tag avek. Bann kondannen ti'n fini konmans netway dan lasapel ler nou ti ariv laba. Andeor lasapel, nou ti kapab vwar savon ek en rakor ki'n koupe pour ganny akse avek delo ki ti pe koule dan en kivet. Pour sa prosen 4 an, se Vincent Perera ki pou Attorney Zeneral isi Sesel. I ti sermante devan Prezidan Larepiblik, Vis Prezidan e osi lezot dirizan le trwa brans gouvernman e son madanm osi. I en Sri Lankan ki pe travay avek biro Attorney Zeneral pour en an. I, Vincent Shashikelum Perera, do swear that I will well and truly serve the Republic of Seychelles in the office of Attorney General, and that I will do the right in accordance with the Constitution of Seychelles, as by law established, and in accordance with the laws of the Republic, without fear or favour, affection or ill will. So help me God. Se Sri Lankan Vincent Perera ki nouvo Attorney Zeneral. I annan Masters dan lalwa e plis ki 20 an leksperyans dan lalwa aletranze, tel ki Fiji, dan son pei natal Sri Lanka e isi Sesel menm. Depi lannen pase, in en konsiltan lo bann zafer sivil dan biro Attorney Zeneral. Parey lalwa i egzize, Msye Perera in bezwen soumet son laplikasyon avek Lotorite pour bann Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, e apre serten analiz, sa lotorite in anvoy son propozisyon kot Prezidan. Msye Perera in dir ki parmi son bann premye louvraz, i pou konmans avek en triyaz pour vwar bann ka ki priyorite e pour familyariz li avek bann ka osi. Together with my team, I will be contributing to the best of my abilities to see that the rule of law in this beautiful country is upheld. And also, together we shall ensure that guilt shall not escape, nor innocence suffer. So with this idea in mind, there are certain things, there are changes in the system we operate. I intend to bring in certain systems with my experience working in other jurisdictions. So I have to beef up the prosecutors with the necessary skills and also the investigators. Before this, I was in Fiji as an expat for 12 years. So I have experience in working in another jurisdiction. So God has blessed me with the ability to adapt faster. So, and I have been here for almost 1 year now. I think 17th September would be my anniversary in this beautiful country. So I have gone a long way in adapting with regard to the laws, but I'm confident that I can adapt faster and deliver what is required. Attorney Zeneral Perera i dir ki sa ka konsernan leksplozyon kot CCCL le 7 Desanm lannen pase i parmi sa bann ka ki pou bezwen familyariz li avek. In my tenure in the AG's office up to now, I was heading the civil litigation. So my jurisdiction was limited to civil matters only. So this matter, probably a criminal matter, I have to, like, from now on, when I go back to office, I have to familiarize myself with the status of the matter, and then only I'll be able to properly answer that question. Attorney Zeneral Perera pou lo en kontra 4 an e i ranplas Seselwa Frank Ali ki'n dan sa pos pour sa dernyen 7 an. Parmi bann aktivite pour komemor Lazournen Mondyal pour Manze, Departman Lagrikiltir in fer en donasyon fri ek legim lokal avek Minister Lasante pour bann pasyan ki pe pran tretman pour kanser. Zot ti fer sa donasyon dan en seremoni kot Lopital Sesel bomaten. Lakle pour annan en bon lasante, se en bon ladyet. Se sa ki Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, ti fer resorti letan ki ti pe fer donasyon fri ek legim avek Minister Lasante pour bann pasyan ki pe pran tretman pour kanser. Parey an Angle nou dir, "You are what you eat." E sa term, the right to food for everyone, e setadir pour nou kapab manz byen. E ler ou manz byen, ou annan lavi pli an bonn sante. Si ou mal manze, ou pou annan serten problenm ki pou asosye avek. Par egzanp, obezite. Obezite, ou pe manz an tro, wi, me i annan serten problenm ki asosye avek, par egzanp, bann maladi kardyovaskiler, dyabet e tou sa, i asosye avek ou ladyet. E en sanzman dan ladyet i pou ede ki nou viv an bonn sante, i annan mwens lenpak lo nou prodiktivite nou pei alafen. In osi remersye bann fermye ki'n donn sa bann prodwi lokal ki'n fer sa aktivite posib. Dokter Johanna Rapanarilala in dir ki sa bann prodwi pou ganny distribye avek tou bann pasyan ki pe swiv tretman kanser. Nou tou nou konnen ki nou fason viv, nou fason manze, nou fason ki nou pe anmenn nou lavi, i enpak en gran kantite lo nou lasante. Lasante mantal, lasante fizik, tou sa i annan lenportans dan manze, dan fason pour viv. E Minister Lagrikiltir i donn nou sa kalite prodwi lokal. I pe donn nou en mesaz konmkwa i enportan pour nou ganny en manze ki according lasante, akoz sa ki ou pe manze ki enpak lo ou lavi. Si ou manz keksoz ki byen, ki healthy, nou pou kapab viv en healthy lifestyle. Nou kapab prevent bann maladi kronik, parey dyabet, parey lobezite, parey kanser, parey maladi kardyovaskiler. Tou sa i anglobe dan ou fason viv, dan ou fason manze. E touzour dan kad Lazournen Alimantasyon ozordi, i annan en group zofisye Minister Lasante, prensipalman bann nitrisyonis ki ti dan zarden Camion Hall anvil ozordi, kot zot ti zwenn avek manm piblik pour promouvwar lenportans manz bann keksoz ki bon e osi bann ki bon pour lasante, pour zot lekor, e osi ki mannyer pour zot kapab anpes zot vin obes. En aktivite zisteman, parey mon'n dir, dan kad Lazournen Lazournen Mondyal pour Manze, bann dimoun ki ti pas kot sa aktivite ti osi kapab aprann servi masin pour teste zot tansyon. Zot ti osi kapab fer lezot tes medikal tel ki teste nivo disik dan zot lekor pour gete si zot napa dyabet. Sa aktivite ti fer pandan lazournen ziska 3h30 apremidi. Ozordi i Lazournen Mondyal pour Manze, World Food Day, ki tonm le 16 Oktob tou le lannen. E i osi en an depi ki Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, ti lans nou kanpanny obezite. So nou, nou'n fer en aktivite ozordi ki coincide tou le de ansanm pour nou kapab sansibiliz dimoun ankor plis lo kote obezite, lo kote prevansyon, early detection, e ki mannyer nou fer pour nou fer management sa kondisyon. Me nou osi profite pour met en pe bann konplikasyon ki dimoun i kapab gannyen letan ki i obez. E la nou pe koz en pti pe lo kote dyabet ek tansyon. Alors pour ozordi, nou aktivite, i annan en bout kot nou pe fer sa screening, kot i annan sa early detection obesity pour prevansyon, pour early and timely intervention. Apre, i annan sa konponan kot nou pe get en pti pe ki mannyer nou kapab detekte si en dimoun i annan tansyon ki o, e osi dyabet. Me pour fer li pli enteresan ankor, nou annan nou tim UPCCD ki pe koz en pti pe lo Know Your Numbers. E zot pe get en pti pe pour edik dimoun lo lenportans pour zot kapab fer zot blood pressure measurements at home. E sa i osi ede pour dimoun kapab vin devan si zot war problenm boner. En lot size ki lye avek lasante, 80 profesyonnel lasante ki pa ners oubyen dokter pe partisip dan en rankont edikasyonnel en demi zournen avek tenm Servis de kalite san danze. En rankont pour mark Lazournen Profesyonnel Lasante ki tonm le 14 Oktob. E sa rankont in fer kot lotel Savoy Beau Vallon. Profesyonnel lasante, apard ners ek dokter, i annan bokou, parey teknolozis laboratwar, farmasis, nitrisyonis, fizyoterapis, terapis danter, parmi lezot. 80 sa bann profesyonnel lasante in partisip dan en miting edikasyonnel en demi zournen avek tenm enternasyonal Servis de kalite san danze. I dezyenm fwa ki Konsey Profesyonnel Lasante i organiz en tel aktivite pour mark Lazournen Profesyonnel Lasante ki le 14 Oktob. Ler i ti ouver sa miting, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti dir ki servis kalite san danze ti o sant servis lasante an zeneral. Quality and safety are not limited to the provision of services only. They are threads which run across the whole spectrum of the health services. Quality care and safety refers to the provision of health services that prioritize both the effectiveness of care and safety of patients and staff. Without these two principles, high standards and therefore quality care cannot be achieved. Profesyonnel lasante, apard ners ek dokter, i form 50% travayer an zeneral dan sekter lasante. Chairman Konsey Profesyonnel Lasante, Morrison Julie, in dir ki kontribisyon bann partisipan pou ganny konsidere pour prosen plan stratezik. So, ki nou pou kontinyen fer, met lanfaz lo capacity building. Met lanfaz lo capacity building, ensure nou fer monitoring visits. Sa ler nou fer sir bann dimoun i annan lanrezistreman valid ki kapab practice dan pei. At the same time, kontinyen fer nou bann vizit, fer nou bann travay lo nouvo standar pour zot scope of practice redevelop nouvo. Me nou pa pou tous direkteman dan son landrwa travay, me sa profesyonnel, kwa ki devret fer, kwa ki pa devret fer. Akoz sinon, okenn pratik ki pa dapre norm e standar, e we have a law and we have an act. Zot sipoze raport avek konsey. Sa i pa bann travayer profesyonnel ki dokter, ners, dantis ek midwife, any lezot larestan. In annan plizyer prezantasyon otour tenm servis de kalite san danze. Ti annan prezantasyon par profesyonnel lasante zot menm e osi reprezantan bann antite ki annan relasyon avek sekter lasante, parey Biro Standar e Lotorite Kalifikasyon. Minis pour Transpor in dir ki fre pasaze kargo ki'n ganny kolekte par Lotorite Por in al anver devlopman lenfrastriktir dan pei e osi pour moderniz servis kot Lotorite Por. Minis Anthony Derjacques ti pe reponn en kestyon manm elekte pour distrik Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill. Eski Minis i kapab dir sa Lasanble konbyen port fees e passenger fees ki'n ganny anmase avek piblik, espesyalman ek zabitan e biznes kargo Praslin ek La Digue? Kot i konsern port fees, Mr Speaker, depi Zanvye ziska Out 2024, Lotorite Por Sesel in anmas en total 17 milyon 747 mil 904 roupi ek 55 sou ki'n ganny anmase kot i konsern toulede fees, local berth fees dues ek local passenger fee. Kot i konsern biznes kargo lo Praslin ek La Digue, Lotorite Por Sesel in anmas en sonm 527 mil 715 roupi depi Zanvye ziska Out 2024 sa lannen. Eski Port Authority i annan nide pour vin ankor avek lezot fees dan lefitir? A ler aktyel, por napa okenn plan pour ogmant sa bann fees. En logmantasyon pou depan lo devlopman ekonomik ki arive dan lefitir. Me avan sa i arive, si i arive, pou bezwen annan en seri konsiltasyon entansiv pour nou kapab desifre si en logmantasyon pou fezab ouswa non. Mon a donn zis enn de sif kot por in bezwen larzan pour li devlop bann enfrastriktir. Sa passenger jetty Eve Island ti kout 34.9 milyon roupi an 2021. La Digue jetty an 2023 ti kout nou 24.6 milyon roupi. New Eve Island Passenger Terminal Building, ki nou apel AERO, ti kout nou 18 milyon roupi. La nou pe gete ki mannyer nou pou met bann superstructure, savedir terminal La Digue. An plis ki sa, nou'n fini fer letter of interest, nou'n fini negosye e sa semenn nou ankor pe zwenn ankor European Investment Bank avek African, Lazans Devlopman Franse. E Zedi pou annan Euro-Seychelles Political Dialogue pour nou kapab konkretiz final e siny tou dokiman neseser pour garanti ki nouvo Por Victoria i ganny etabli. E sa pou kout de dizenn de milyon ero. Kot sa bann larzan i ale, Onorab in demande, i al dan enfrastriktir pour devlopman nou pei, i al pour fer nouvo por La Digue, Praslin, Mahé, i al pour moderniz por, par egzanp nou'n met en new management information system kot tou keksoz i ganny digitalize, elektronik dan Por Victoria, kot nou nepli bezwen anmenn manuel, bann papye, kot tou bann stakeholders, bann shipping agents, bann bato, bann dimoun ki delivre, tou keksoz, immigration, customs, tax, revenue, i konekte lo en single platform. Se la kot tou larzan i ale. Touzour dan Lasanble Nasyonal, sa lenstitisyon pe demann gouvernman pour kontinyen mazin devlopman lonterm pour Praslin ek La Digue. Sa lapel ti form parti en mosyon manm elekte pour distrik Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock. I pe demann gouvernman pour kontinyen met an plas bann fasilite ki manke lo bann zil pros, tel ki zimnaz, dojo, en sant judo, pardon, en sant pour bann pti biznes e osi track sentetik. Dan son prezantasyon, MNA Woodcock i rekonnet ki i annan proze ki pe fer oubyen ki'n fini fer, tel ki lakaz, lopital, lasose, proze lanvironnman ek sportif. Me i annan ki zot ankor pe demande, tel ki desantraliz plis servis. Prenon an kont kou bidzeter, reveni ki pei i kolekte, nou konnen pour dir i pa en larzan ki unlimited, i annan en bidze tou le lannen ki vini, e i bezwen ganny partaze parmi tou bann sekter, tou bann lendistri, tou bann MDAs, me selman, parey mon'n dir, tou enportan ki gouvernman i mazin sa de zil, e mon bezwen dir mersi gouvernman osi pour deza en kantite proze in ganny enplimante, me selman annou kontinyen mazin, pa zis demen, pa zis kourterm, mid-term, long-term, bezwen annan en plan stratezik pour bann lannen ki pou vini. Pour prosen 5 an, 10 an, 15 an, 20 an, pour devlopman nou zil Praslin avek La Digue. Nou pa mazin ozordi pour demen, annou kontinyen koz avek nou zabitan, sa ki zot pe demande, i bon, i enportan, Mr Speaker, kot ansanm, bann Onorab, Onorab Gill, mwan menm, Onorab Porish, Onorab Irani, nou kontinyen vin ansanm, nou kontinyen koze pour byennet bann zabitan nou de zil. E en keksoz enportan ankor ki bann MNA lo zil in koze, se desantralizasyon bann servis. Ozordi, parey mon'n dir depi sizyenm Lasanble, en keksoz ki mwan avek bann lezot Onorab Zil Pros in demande, e ozordi tou bann Onorab Zil Pros nou ankor pe demann sa bann keksoz, desantralizasyon bann servis. Ozordi, Registrar, Lands and Business in ganny en lofis Praslin, nou annan en biro survey Praslin, travay in konmanse pour tir later lo vye land system pour move li, pour met li lo sa nouvo land system, e travay in konmanse Baie Ste Anne, byento i pou desann lo Grand Anse, en proze ki i pou kout en pe larzan, me en proze ki neseser, Mr Speaker, pour fasilit bann zabitan nou zil. Lezot servis in ganny desantralize, civil status, ozordi driving license i ganny print lo Praslin, e Mr Speaker, e i annan ankor lezot servis ki ankor pe zis ganny ofer lo Mahé, ki mon santi sa bann servis osi, Mr Speaker, i enportan pour ganny desantralize pour vin lo Praslin osi, ki pou koup kou nesesite pour nou bann zabitan bezwen sorti Praslin pour depanse pour al Mahé. Lo kote LDS in annan lanfaz lo moderniz e plis lenfrastriktir sportif pour Zil Pros, e lo kote US ki devlopman i retarde akoz larzan ki'n bidzete, par egzanp pour devlopman lo Ile Eve, in ganny met en lot landrwa. Nou konnen bann travay ki'n deza konmanse lo Ile Eve, e bann travay ki sipoze kontinyen lo Ile Eve, me selman nou'n vwar dan bidze siplemanter ki 16 milyon in ganny tire, e leksplikasyon ki ti ganny donnen, akoz mwan mon ti demann Minis sa, sete pa'n ganny sans enplimant proze, alors se sa ki sa larzan in ganny met dan bidze siplemanter pour ganny servi dan en lot landrwa. Me mwan konman en dimoun ki annan sport a ker, mon santi ki Zil Pros i bezwen annan bann lenfrastriktir alaoter, de o nivo, pour ki nou bann zenn laba, Mr Speaker, i ava ganny sans pour zot fer zot spor dan konfor, Mr Speaker. Sa mosyon ti ganny laprouvasyon 20 manm parti mazoriter, wit manm parti minoriter pa'n vote e personn pa'n vot kont. Nou kontinyen bilten, Prezidan Wavel Ramkalawan in anons lapwentman nouvo board Lazans pour Proteksyon Sosyal. Board i dirize par Fabiola Horner konman chairman, lezot manm i enkli Julius Joubert, Jeffrey Moses, Suzanne Morel, Nafissatou Diallo, Nissa Thompson e osi Shirley Adrien. Zot lapwentman i pran lefe depi le 14 sa mwan e zot manda i pour 3 an. Prezidan Ramkalawan in osi anons nouvo komite oubyen review panel ki travay lo bann ka kot dimoun pa satisfe avek desizyon ki Lazans Proteksyon Sosyal i pran. Sa panel i dirize par Véronique Bresson konman chairman. I osi annan de lezot manm, zot Suzanne Foctave ek Chantal Cadeau, e zot lapwentman i al pour 3 an e i pran lefe depi le 1 Oktob. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ki'n swiv.